bagong Pilipinas, para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. Happy break time. Adi kita ha aton pan-weekend nga edition. Waray la sabot ha, no? Waray sabot ha, di kami yana maaram. Di gud kami ginsasarabot ano hiton adlaw. Diri masyado hin ka-concern ba. Ano, dara kay ngatanan nakabakasyon. Ngatanan ha iyo nakabakasyon. Oo, pero para didi ha amon, uy. At least diri masyado hin ka-stressful iton buruhaton pag Sabado nga adlaw. So, malipayon nga pagkarampang, Merry Christmas la gihapon. Bisan kon adi na kita December 27. Ngada pa kaya hiton ka Enero 11. Iton panahon hit Pasko. So again, adi kita hiton aton taramdan break time dinhi la Radyo Pilipinas, Borongan. And ka-break time niyo hi Ate Daisy. Yana nga oras and ngada na kita hiton ka alas 6 para han aton tulo nga programs. Kasi it's weekend. Kay ba man kon weekdays. Iton iyo ka-break time hi Ate Ruth. Iton aton station manager. Pero nagpakakuan iton hira yana. Nagpakabakasyon, nagpaka-forced leave. So, hi kita la hiton magkakahampang. Kumusta man iton iyo Sabado nga adlaw? Grabe an uran kanina. Oo, ano man, nakabalaong hadton iyo mga lakat kanina? O nakabalaong hadton panlaba? Grabe man adto, ano, kasulog naman han uran kanina han aga, maupay ngani kay yana nga kulop. Tikang kanina hadton udto. Amo ina, okay na iton panahon dinhi naman ha aton. And ati kuno, ano mait nga nagpapauran? Ada, kukulawan talaga man anay iton hi Mister PAGASA. Kon kay ano man nga gin-uuran kita. As in, masulog pa gud, ano? And yes, para iton aton mga ka-break time yana. Ano man iton iyo dida ginbubuhat? Ay, iton aton pakiana, ano iton iyo ginaharampangan? Siguro adton ribas pa ada, tikang han kanan Pasko. Tama ba? For sure, may-ada pa. May-ada pa nanhihibilin. Ano, asya iton ginbibinalik-balik hiton pamilya. Bakit nakakatigulak, ano? Tapos, yun, nag-aandam dudaman para hiton New Year. Baa daw. Oo. Tipalit kami kanina didto naman ha Uptown Mall. Tipalit kami hin Graham. Para hin mango float. Ala, waray na didto Graham. Aadi na hiton mga tindahan hiton mga prutas. No. An aton man kunta, no, didto kita kunta hiton supermarket kay burobarato. Oh, barato. Kani kukumpara didhi hiton adi ha gawas, gin-ubos. Oo, so waray na mapapalit didto. Pero pagkadi mo naman didhi hiton sawa nga area nga didton mga prutasan, baa, hura dida. No? Pero syempre, mas mahal na iya nga presyo. So, dapat ngay-an temprano, ano iton pagpapalit. Sige, ano man, yana nga oras, ano iton iyo ginhaharampangan? I hope dida ha iyo mahuraw na, basta didi ha Borongan, tikang kanina hadton mga udto, at least waray na uran, no? Ngada yana, pero kanina han aga, masulog an uran. Pero kulawan ta la anay. Iton aton panahon, labi na iton may-ada mga lakat, nasingabot kasi iton aton mga bakasyonista, no? Aton mga nagpauli para makausa naton yana nga Pasko, baa daw iton lakad. Lakad didi, lakad didto. Di naman nanhuhunong, ano, pagsingabot hiton bakasyon. Easterlies man ito nakakaapekto ha aton. Bug-os nga Kabisayaan, Mindanao, tapos naman Palawan. Didto naman ha Metro Manila, mataghom iton iyo panahon, dara hiton amihan. No? So, waray significant impact. May-ada la lugod mga pagtarahiti. Tala hin kamadampog, danay naman madampog iton kalangitan didto ha iyo Metro Manila, no? Dara hiton amihan. Pati gihapon ha Batanes, Babuyan Island, amihan. Madampog iton ira kalangitan, may-ada mga pag-uran. So, dinhi naman ha aton Kabisayaan, upod na iton probinsya it Eastern Samar. Upod iton Samar Island, Northern and Western Samar. Pati na ngani Mindanao and Palawan. Yun. Maupay man kuno iton panahon. Dara hin nga easterlies. Isolated la kuno iton nga mga rain showers. Baa kanina. Magamatindi isolated. Ay, I don't know daw la. Kay bahin man la daman dinhi la ha aton ha Borongan aton gin-inuran kanina. No? Pero nasiring iton DOST PAGASA, posible ngani magresulta hin landslide, di ngani baha. Mabalod iton aton kadagatan. Kay ano nasiring kita nga mabalod iton kadagatan? Eastern section hiton Visayas kasi moderate to rough. Karuyag sidngon iton mabalod talaga, no? 1.5 meters ngada hin 3.1 meters. Iton balod nga pwede niyo ma-encounter kon hikamo amo in bumiyahe, di ngani mangisda. Kay syempre, masingabot na daman iton aton mga puro pangisda, no? Para may-ada na liwat New Year-an. Okay. Ingat la, ingat, ha? And yes, iton aton ka-break time yana, Vivian Hesity Alima. Hello, ate. Merry Christmas. God bless you. Thank you. Maupay gihapon nga Pasko kasi Pasko pa kita, no? Adi pa kita iton Christmas season. And Jennifer Gulmatico, magandang afternoon. Joining gihapon naton. Hello, ate, pa-shout out. Tikang ha Barangay Can-abong, Borongan City, Eastern Samar. Ura-ura na la nga mawaog. And Rico Clamor, where are you? Hello, ate. Maupay nga kulop, listening here in Taguig City. Advance Happy New Year. Ay, sugad ha imo, Rico. Ano nga yaadto ka ha kuan? Yaadto ka ha Taguig. Iton imo cellphone kon smartphone hiya, no? Pwede na nimo mahimo nga radyo ngan mahibabatian na nimo iton DYES, Radyo Pilipinas, Borongan, tikang hiton sign on, ngada hiton ka-sign off. Tikang hiton alas 4 hit agahon, ngada hiton ka alas 7 hiton gab-i. So, pwede nimo magin radyo iton imo cellphone. Basta la mag-download ka hin application. PBS Receiver, PBS Receiver. So, pwede na nimo kami mabatian ngatanan iton program hit Radyo Pilipinas Borongan ngan iba pa nga Radyo Pilipinas stations hiton bug-os nga Pilipinas, no? Pero syempre, kay Estehanon, iton imo pipilion didto, Radyo Pilipinas Borongan. I-download la, i-download. Dida hiton Play Store. Pwede da man kuno dida hiton Google app. And didi naman hiton kanan iPhone. Ano at dida, App Store. So, i-download la. Pwede na niyo kami mabatian, ano? Kaya na magin radyo iton iyo mga cellphone, smartphone, ha? Pero usa da man iton kondisyon, dapat may-ada kamo load, may-ada kamo data, o di ngani connected kamo ha internet. Kasi parehas da man hiya hiton Facebook, parehas hiya hiton Messenger, nga diri da man hiya nagana kon waray load o diri connected ha internet, ano? So, asya da man iton amon pamaskuhan ha iyo nga aton mga listeners, labi na aton mga nahihidlaw hiton Radyo Pilipinas Borongan, hiton DYES, nga yana gawas hiton aton naman probinsya, no? So, Happy New Year gihapon in advance sa Rico Clamor, watching in Taguig. Okay. And Eleanor Nicart, Merry Christmas, Angkay. Sige, hello. Maupay gihapon nga Pasko ha imo. Baga naman kita hinin paos. And Julius Siervo Gumatay, maupay nga kulop, Ma'am Daisy, watching from Makati. Okay. So, Julius, yun, pwede na magin radyo iton imo cellphone. Download la, PBS Receiver. PBS, Presidential Broadcast Service. Para mabatian iton tanan nga programs hit DYES Radyo Pilipinas Borongan ha saka maghapon. And yes, iton amon gala dida pangumusta. Ano iton iyo yana snack? Ano iton iyo yana merienda? Siring ko kanina, bangin kuan. Mga ribas, tikang hiton. Aadi kami ha Aitsulat, nasiring Kuya Eddie Herali. Hay mga taga Aitsulat, mga taga Sulat, East Samar. Magandang afternoon ha iyo dida. Baa, may-ada diri maupay nga balita, impormasyon tikang dida Sulat. May-ada naton nakuha nga impormasyon, duha dida nga pulis in gindakop hin mga igkasi pulis. Nakada hin tupada. Di ba bawal kasi iton ha ira, no? Mahugot nga ginbabawal hiton aton mga otoridad, hiton aton mga kapulisan. Bawal ha ira hiton Philippine National Police aton pagsinulod-sulod, paghuygo, no? So, dida pa daman ini Pasko nahitabo, ano? So, an dinakop ngahaw mismo aton ira Chief of Police. Ngan iba pa nga mga naka-duty han Sulat MPS. Dara hin duha nga pulis nga nakadto hin tupada. Bawal. Nahisakpan, ano? So, kun aton daman hinunumduman, han hanila, antes adton Pasko, adton mga pulis daman didto naman ha Dolores, adton nahisakpan nga nagtataragay, ano, ha sakob han police station. Dara hin Christmas party, bawal gihapon, ano, ha sakob hiton mga opisina hiton opisina hiton gobyerno, labi na kon office hours, bisan pa beyond the office hours, and labi na para hiton mga kapulisan. Dako nga bawal, no? Haros ngatanan nga puwersa hadton Dolores MPS amo in na-relieve upod siyempre adton chief of police. So, adton aton naman nakuha yana nga impormasyon, duha nga pulis dida ha Sulat. Naka-assign ha Sulat. Adton ginadakop hin igkasi pulis ha pangunguna mismo hadton ira chief of police. Dara kay nakadi hin burublang, no? Dida han kasangklop nga adlaw. Kasaklap naman hin Pasko, ano? So, kun ha baga, kailangan nakakasunod talaga kita, ano, hiton mga polisiya, dida hiton aton tagsa-tagsa nga mga opisina. Sige, ano naman yana, ano, iton aton mga ginkakabisihan. Siring pa, nagpreprepara na kita, human naman kita hadton preparasyon hadton kanan Noche Buena, yana medianoche. Para hiton ika-31 hiton gab-i, pagtapo hiton January 1st, ano? Asya iton nga, sige pa iton aton pagpinamalit ngay-an, asya nga didi ha Borongan ginadamo iton mga baligya nga prutas, nga mga maglidong at that, no? Kay nasiring man asya iton pampaswerte. Sir Basti Fuentes Pumarejos, Merry Christmas, Ate Maria Daisy Amor. Hi, Sir Basti, Merry Christmas gihapon ha iyo dida. Yes, ma-try kami pagbisita, waray pa ak makabisita ngada hadton iyo mga giant Christmas lanterns. Giant parol. Iton kan Avid, ano? Sige, upay ipanmasyada, no? Labi na siring pa, waray yana pasok, ano? Unahan na la niyo tikang didto ha Dolores, kun anhi kam ha Borongan, di ngani adi dapit ha Balangkayan, no? Ngadi pa ha may dulo nga area, basta di tikang didi ha sur. Kun hikamo in mabisita, no, gusto niyo hin mga Christmas lanterns, mga pakulo yana nga panahon hiton Pasko, mga dekorasyon nga gig-uupihi. Diretso kamo ngadto ha Dolores, tapos tipakada balik naman kamo ngada ha kan Avid, ngadi naman ha Sulat. Ngan iton mga bungto daman nga iyo agian dida, may-ada nira tagsa-tagsa nga mga display, no? Nga nakakaparisyo hiton aton naman Pasko. Didto ha Dolores, ano, parang Christmas Village ba yun? Aton ira pinakatema. Dida naman ha kuan, ha kan Avid aton giant nga mga parol. No? Ito na ada kanda Sir Basti. Didi naman ha kuan. Didi naman ha Sulat, baga ka daman hin aadto hit hain. Disney? Disneyland, balitaw may-ada nira daman dida mga pasyadahan. Yana daman nga Pasko, ano? Tapos pwede daman kamo masingad ha Borongan. Nagraranggat daman didi ha amon, it amon didi plaza, ngadi hiton amon City Hall, ngadi hiton Cathedral. Pwede gihapon tambayan iton plaza didi, pwede pamasyadahan. Kailangan diri iton niyo ma-miss yana nga Pasko o yana nga Kapaskuhan. Mary Ann Afable, Merry Christmas, Ate. Shout out ngadi ha Barangay Kalingatnan. Afable family. Thank you, Mary Ann. Kumusta gihapon an Christmas celebration? I hope nga tanan kita nagin malipayon, nga tanan kita nag-enjoy, labi na an aton mga kabataan. Ano? May-ada na kita 29 minutos sa nakalabay han alas 3 sa kulop, dinhi la break time. So, di ba nasiring ak nga diri pa tapos iton Christmas season. Kasi an December 25, kasangkulop nga adlaw, tinikangan la iton hiya hiton Christmas season. Diri kuno iton hiya conclusion hiton Christmas. Starting line. Christmas is a season, not a single day. So, iton Pasko diri la kuno usa ka adlaw. Panahon kuno hiya, season hiya. Iton aton simbahan nagse-celebrate hiton Christmas season traditionally na last hiya 12 days. Tikang hiton Christmas Day ngada hiton Feast of the Epiphany, January 6. So, ini nga mga adlaw kuno, diri kuno ini mga tira. Diri ini mga leftover or extension. Kaparte la gihapon hiton hiya, hiton mystery of incarnation. So, it aton nga dapat ka-11, Epiphany. Nahinabot nga naman daman hini, ano? Aadi daman, may-ada daman. Good afternoon, ma'am. Shout out. Didi kami. Where are you? Naadi aton ginahabol kasi an iya greetings sa adi hiton aton. Judith Anyes, good afternoon. Shout out po kami di ha Llorente, Barangay 1. Parik, aadi kami ate namamati. Hi Mano Joel Anyes. Maupay nga kulop ha iyo dida, I hope nagin malipayon, marisyo an selebrasyon han iyo Pasko dida. Ano? Angan adi pa kita hiton Christmas season, ngada pa hit ka January 11. Tasig naman didi Kuya Eddie Herali, maupay nga kulop. Aadi naman kuno kami ha Ait Sulat. Hala, ano sa pa daman ada nga pulis, taga Ait adto, Kuya Eddie. Nga, si Paulino Perioles, Ate Daisy, adi kami liliwas kana Kagawad Paoy, ira balay, nagkukulaw ta imo program, maupay nga kulop. Baa daw. Paulino Perioles, yana ko pala hikikit-i aton imo message. Didi ha Sawang, didi ha Borongan, kon pakiana kamo ano ba hini iton sitwasyon, marisyo pa kami didi. Busy pa didi iton mga kakalsadahan, ano. Damo pa didi iton mga nagsha-shopping. Siguro waray pa kauubos iton nga mga pinaskuhan. Ano, asya nga maribhong pa didi ha Sawang. Iton iba ngani ada, mga taga dayo, tikang dida hiton iba nga lugar, tikang hiton iba nga mga bungto. And Rizalin Plata, Merry Christmas, ate, pa-shout out ngadto kan Bata Sipling, ngan kan Nanay Asti, aadto hira ha Mabuhay, kan Avid. From me, aadi ak yana ha Tanay Rizal, nasiring hi Rizalin. Uy! Aadto hiya Tanay Rizal, hi Rizalin Plata. And Cristita Norombaba, Christina Norombaba is watching. Good afternoon gihap ha imo. Nasiring hiya, Merry Christmas po, everyone. Oo, ada pa talaga ha aton, ano, iton spirit hiton Pasko. Kay nasiring man, season talaga ini hiya, diri la usa ka adlaw. So, ano naman iton aton angay pahibaroan bahin hit yana nga panahon hiton Pasko? Aadi kay masulod man kita hiton kuan, masulod kita hiton New Year, hiton bag-o nga tuig. Pira na la ka adlaw? Hala, one, two, three, four. Apat na tulog na lang. Kay kasi iton 31, diri naman kita makaturog, ano, maghuhulat na kita ngada hiton ika January 1st. So, yana na la, 27, 28, 29, and 30 nga katurog. Apat na tulog na lang. Iton ikalima, diri na kakaturugan. pagmamatuan iton pag-abot hiton 2026. Pero dara naman hini iton aton naman mga awtoridad nagpapahinumdom, ano, bahin hini nga pagtagapaburuthon ngani para malikyan iton kuan, iton disgrasya, ano, nasiring iton Eastern Samar Police, may-ada nira iwas paputok safety tips. It kuri hini danay, kay danay la kita namamati, maaram kita, pero diri naton ginsusunod. Ano? So, nasiring iton ESPPO, may-ada mga alternatibo nga paagi para iselebrar nga talwas ngan tuhay iton pag-abot hit bag-o nga tuig. Pinaagi hiton syahan, paggamit hin turutot. Tapos pwede naman magpatugtog ka na la hin gidadagkoi. Tapos kadto na la hiton mga fireworks display, di ba, dida hiton bungto. Danay may-ada mga fireworks, pagparisyo. Pagkulaw na la, ayaw paglinugaring. Tapos pwede gihapon gamiton iton busina hiton iyo mga sasakyan, pag-aringasa la, ano? Pag-welcome hiton 2026. That way, sigurado kuno kita nga magigin safe iton aton pagtapo. Hiton New Year. Cora, ikaw, Happy New Year in advance, Ate Daisy, pakibati sa kapatid ko, mag-birthday. Nelson, ikaw, on December 29, Lunes nga adlaw. Okay, advance happy birthday kan Nelson. Tikang hiton imo bugto, tikang kan Cora. Okay, sige. Para bisan kon aadi kita, ano, hiton break time, adi liwat iton aton mga latest nga mga balita, impormasyon. Ano, aadi iton Police Regional Office 8, nababaraka na daman hira, bahin hini nga nahi-report, ano, nga nawawara nga padi adton parish priest didto ini hiton San Jose de Malibago Parish sa Barangay Malibago, Babatngon, Leyte, nga nahitabo dida pa han December 23. So, ngada kanina, 4 hours ago, nagpagawas hin statement adton Police Regional Office 8. Ano, nababaraka hira hiton nga report nga nawara adton kura paroko hadton San Jose de Malibago Parish, dida ha Babatngon, Leyte. So, nagdumara diretso an aton mga awtoridad hin imbestigasyon, ano, ngan padayon iton pagberipikar hiton mga sirkumstansya nga nakapalibot hiton nga insidente, ngan padayon nga gin-aalinsusunod iton ngatanan nga abilable nga lead para makit-an hi Father Caintoy ha pinakamadagmit nga panahon. So, pati iton aton mga awtoridad, amo in nananawagan na hiton publiko. Ano? Okay. Nga hinasiring daman hira nga bumulig lugod hiton pagturoy. Tapos, pati daman hiton bahin kuno hin impormasyon nga nagsi-circulate daman ha social media nga nasiring nga nahikit-an na, diri kuno iton hiya beripikado. Ano? So, iton publiko ngan iton media ginaawhag nga mag-rely hiton mga official sources hin mga impormasyon. Sugad tikang ha ira, mga awtoridad hiton PNP, nga hira iton nangunguna, ano, hiton pag-locate, pagturoy hini nga nawawara nga padi, ano. Pwede ngani, adton may-ada impormasyon, pwede mag-contact hiton Babatngon Municipal Police Station o pinakahirani nga istasyon. Iton may-ada makakakuha hin impormasyon na kasumpay hini nga nawawara nga padi. Imagine, December 23, wara na hiya makapagmisa dida hadton last nga Misa de Gallo, pati na, syempre, dida hadton Christmas Day. Nasingada la ha Tacloban. Nagpadul-ong han iya driver, tapos naman tipasundo man la daman adto, no? Pero waray na iton hiya kasundo. Annabel Igcasenza, maupay nga kulop, ate, advance Happy New Year, DYES Borongan, shout out, kapatid ko na malapit nang mag-birthday, January 1st, Benigno Moralios, aada ha Alugan San Policarpo. Yes, mga magbo-birthday, as in January 1st? Sigurado gad nga may handa. Annabel, di ba? Nahituman. Año Nuevo. An Jacinto Gakayan is saying Merry Christmas. Thank you. Ano man, ngay-an na naton didi an mga parag-uma. Tapos na ba adton pagtanom? Baa paborable adton kanan yana nga adlaw, ano? Yana nga adlaw kay haros half day, nag-inuran. So, madali an pagtanom, pero mahagkot kaya, no? Mahiagom kaya kini nga paggani, pagtanom, wara la kibaron pagbari. Makuan kasi, makatul. Okay la adton pagtanom, tapos paggahi naman, ano? Sige, adi anay iton aton pahalipay dinhi la break time. Alright. An akon ukulele, bisan la gutiayay, kon ginpapatukar ko, hin kamakalilipay. And Umang Hiriliana. Upay nga kulop, ate, Merry Christmas. Blackout didi ha amon ha Barangay Malubago. Hain nga Malubago? Dolores? O Malubago, Maydulong? Ala, hain, hain iton. Kay ano, kakan-o pa nga oras? An may-ada concern, ano, kasi iton aton daman mga taga-Esamelco, iton ira personnel, syempre, nakabakasyon daman hira, ano, kay mga holiday naman, suspended na iton trabaho, in mga sarado iton ira mga opisina, pero iton ira maintenance crew, ano, adton mga nag-aaya didi hiton linya, ngatanan ito naka-standby la. Ano, ngan andam magresponde hiton mga ginkikinahanglan nga assistance bahin hin problema hin pagtaga kuryente. Ano, may-ada problema hiton pagtaga kuryente. So, dapat tawagi la niyo iton Esamelco, iton ira mga hotline number, aada hiton luyo hiton aton mga power bill. Iton ira ngani nga ginhahatag ha aton nga mga power bill, aada hiton luyo, dida niyo kilawi kon hain kamo nga area, no? Tapos, syempre, sumat kamo. Kasi, iginpatapod kasi han Esamelco, ano, nga iton ira maintenance crew, magpapabilin nga andam, ready para pagtagad hiton mga may-ada problema pagtaga elektrisidad. Ay, oo, kagab-i, ano, pinisukan kita. Oh, kasiring pa naman naton nga mag-iha, no, maupay na la kay wara. No? Kay wara pa naman, oo, napakiana. Ano kuno adto an kawsa? Waray ngani didi daman pag-anunsyo adton Esamelco kon ano adto nga naparong kagab-i. Mga ano ba adto nga oras? Mga 9 na ba adto? And Lydia Diray is watching from Quezon City. Okay, Lydia is nasiring hiya, "Happy New Year po!" Thank you, Lydia. An dara kay harayo kaya adto ka Quezon City, Lydia. Pwede na nim himuon nga radyo iton imo cellphone. Paano kuno, ate? Labot la hini nga live streaming, pwede nimo mabatian iton mga programs it aton istasyon sa kamaghapon. Tikang hiton alas 4 it agahon ngada hiton ka alas 7 ha kulop, pinaagi hiton pag-download hiton application nga PBS Receiver. Dida hiton iyo Google app. I-download la niyo, i-download. Makita kamo didto it Radyo Pilipinas Borongan. Siyempre, asya ito niyo click-click. Tapos naman, yun. Pwede na kamo makapamati hiton bug-os nga program hit aton istasyon, tikang hiton sign on ngada hiton ka-sign off. Basta la internet connected kamo. O di ngani may-ada kamo load, may-ada data. Okay, adi gihapon, aton ka-break time, Tony Buna Obias, 28th birthday buwas, ate, damo nga salamat. An hin-o ini? Merry Christmas and advance Happy New Year. Greetings la, happy 28th birthday to Mark Philip Obias. May you have many more birthdays to come. Tikang kan Tatay. Tatay Tony Buna Obias? Okay. Birthday ni Mark Philip Obias. So, kanan buwas. Okay. So, happy, happy birthday, Philip. Ay, naman kuno aton birthday song. Hala, sige, okay, may-ada man kita didi mga nagbo-birthday. Patugtugon ta na la. Unay na kunta adto hiton aton ballroom. Pero yana pwede daman para hiton aton mga nagbo-birthday today, December 27. So, advance happy birthday kan Mark Philip Obias. 28th birthday, buwas nga adlaw. Ika-28 daman? 28, 28. And advance happy birthday gihapon kan Benigno Moralios. Dida naman ha Alugan. Birthday, January 1st. Tanan nga nagse-celebrate hiton ira kaadlawan yana, malipayon nga birthday tikang daman didi ha break time. Radyo Pilipinas, Borongan. And Lucas Sabandeja. Yadi kami, ate, nagtatanom didi ha Kabihawan. Didi ha Kabaguan, Dolores. Yun na, sabi ko na nga ba. Hala, nauurhi na kamo. Mauurhi iton iyo dida pagbari. No? Pero kasi danay, ano ito nagde-determine daman hiton aton pagtatanom, ano iton uran. Labi na kon waray irigasyon. Oh, sige, enjoy hiton pagtanom. May-ada na la kita 12 minutos ugsa mag-alas 4. An karabaw, amo an sangkay han paraguma. Maduruto, diri gud hiya problema. Napayata, bisan kon mahalbo an hagna, daog niya an makina kon nagdadanas hin kangga, bisan mabug-at an karga. An karabaw, an sakayan han paraguma. Ha kalsada, usahay imo makikita. Nagdadara, may ngalukad ha kauma. iya, tipauli ngat ha ira. Mahinay gud la hiya kon magtrabaho. Pero waray la niya reklamo. An karabaw kinahanglan panginanuhon, ha sabsaban papahuwayon, ha lap-ogan papariguon. An karabaw, kon maurani misisirong, kon maadlaw hiya hahalinon ngadto'y lugar nga may lindon. Mahinay gud la hiya kon magtrabaho. Pero waray la niya reklamo. An karabaw kinahanglan panginanuhon, ha sabsaban papahuwayon, ha lap-ogan papariguon. An karabaw. And si Jane Mingote, Merry Christmas! Di ak makakaapi han aton Christmas party. And Frederick Balbabuco, thank you for joining. My beautiful pamangkin, Roxy Lalosa, thank you for joining. Merry Christmas gihapon. Kinahanglan panginanuhon, ha sabsaban papahuwayon, ha lap-ogan papariguon. An karabaw kon maurani misisirong, kon maadlaw hiya hahalinon ngadto'y lugar nga may lindon. An karabaw, an karabaw, an karabaw. Alright, naghihinangpos kita hiton aton naman program. Nasiring na didi Lucas. Salamat! Merry Christmas and Happy New Year dida. Ay, adi pa, isa gani la pada, upay nga kulupti. Pabati naman kan Christopher Altar. Kay birthday niya yana. Taga-Lukson hiya, te. And Merry Christmas. Sige, Christopher Altar, happy birthday. Tapos na an amon pag-play han birthday song. Pero upod ka na hat dida, ha? And thank you for watching, Lucas Sabandiha. Siyempre, pati kan Isagani. Bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos ha pan-weekend nga edition ha Taramdan Break Time. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda. Ngan didi naman an akon ka-partner, hi Engineer RV. Ini hi Ate Daisy Laloso Belizar nagpapasalamat hiton iyo pakig-usa. And para han aton mga listeners, magpabilin nga naka-tune in ha aton istasyon. Mabalik kita para hiton aton masunod nga program, Kasugbong ha Kahanginan. Ngan an aton viewers online, catch us again at 5 o'clock this afternoon ha Taramdan naman Ballroom ng Bayan and more. Pero para naman haton aton mga nakatutok ha PBS receiver, daro-diretso iton pamati hiton aton mga programs ngada yana nga alas 7. So again, ini hi Daisy Lalosa Belizar nasiring, thank you, maupay nga kulop, and Merry Christmas. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 4 ngan para han aton mga balita. Paglaom an dara han food redemption han Walang Gutom Program yana nga Kapaskuhan matapos makakarawat adton mga benepisyaryo han ira food packages yana nga Disyembre. Tikang dinhi ha Eastern Samar ngadto tubtob ha Southern Leyte, mapaso adton nagin pagkarawat hadton mga benepisyaryo hadton mga pagkaon nga ira nga nahiuli nga nagserbi hin kasiguroan nga may-ada nira paghaharampangan dida han Pasko ngan sugad man ngada hiton pagtapo hit bag-o nga tuig. Padayon iton Walang Gutom Program ha pagtuman hiton direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga waray Pilipino nga gugutomon, labi na yana nga panahon hiton Pasko. Samtang ha balita naman tikang ha Philippine Army 74th Infantry Battalion, pormal nga ginkilala ngan ginpasidunggan matapos an malangpuson nga misyon dinhi ha rehiyon. Pormal nga ginkilala ngan ginpasidunggan ha ginbuhat nga send-off ceremony ha 8th Infantry Stormtroopers Division an 74th Infantry Unbeatable Battalion para hadton ira malangpuson nga kontribusyon ha kampanya dinhi ha Eastern Samar kontra han Eastern Visayas Regional Party Committee kon EVRPC nga napaghatag hin seguridad ha mga komunidad ha sakob hadton nga ira nasasakupan. Tikang han February 17, 2023, naka-deploy an 74th Infantry Battalion ha area han 8th Infantry Division. Nag-operate adton nasabi nga batalyon ha mga munisipalidad hiton Mapanas, Palapag, Gamay, Lapinig ha Northern Samar. Ngan dida hadton November 8, 2025, adton lugar han operasyon han kasundalohan inbumalhin naman ngadto ha Leyte ngan sugad man Southern Leyte. Ha ginpahiluag nga lugar han operasyon hini, ginabutang an 74th Infantry Battalion ha ilarom han operational control han 802nd Infantry Brigade, kon diin ini padayon nga nagpadukwag han operational effectiveness han division nga nagkontribuir han kamurayawan ngan seguridad ha bug-os nga Eastern Visayas. Ha bug-os nga deployment hini, pirmi nagpakita adton batalyon hin propesyonalismo, disiplina, ngan determinasyon samtang nagdudumara hin sustenido nga pakigkontra intelihensya ngan civil military operation sa pagsuporta hadton paningkamot han 8 ID para hadton kamurayawan ngan seguridad ha rehiyon. Lakip hadton mga matitigamnan nga nakab-utan hini amo adton kanutralisa han 164 nga Communist NPA terrorist kon CNT pinaagi han gin-usa nga focused military operation, intelligence operation ngan local peace engagement. Nakakumpiskar gihapon an kasundaluhan hin 67 nga mga pusil, naka-recover hin 37 nga improvised explosive devices ngan nakapagbungkag hin 37 nga hideout. Dugang pa nga nga gintagan hin diin han 8 ID nga diri mahihimo adton mga kalangpusan ha operasyon kon wara dedikasyon, propesyonalismo ngan sakripisyo hadton mga opisyal ngan enlisted personnel han 74th Infantry Battalion. An malangpuson nga pagkumplito han misyon dinhi ha Sinirangan Kabisayaan, an 74th Infantry Battalion in mabalik ngadto han ira mother unit ha ilarom hiton 2nd Infantry Division agod kumarawat hin bag-o nga assignment ngan magpapadayon an ira serbisyo han nasod. Sugad man nagpasalamat an 8 ID Division ngadto han mga officers, enlisted personnel ngan mga pamilya hadton 74th Infantry Battalion han Philippine Army para hadton ira madig-on ngan malangpuson nga serbisyo ngan waray paglubad nga suporta. Samtang ha lain naman nga balita, duha nga bata pinakaurhi nga biktima hin paburothon pira ka adlaw antes an bag-o nga tuig. Duha nga menor de edad nga kabataan adton pinakaurhi nga biktima hin paburothon pira ka adlaw antes an pagtapo hiton bag-o nga tuig, sumala han report han Department of Health. Ha magkabulag nga insidente, usa nga 8 ka tuig nga bata adton nautdan hadton iya usa nga tudlo matapos buthan hin whistle bomb, samtang duha naman nga tudlo adto nautod hin usa naman nga 16 anyos nga bata matapos naman buthan hin Five Star. Pareho nag-antos hin mga paso ha iba-iba nga parte han ira lawas ngan samad an mga biktima. Ini nga duha nga insidente in kadugangan hadton pinakaurhi nga ihap han DOH tikang han December 21 hanggang ngada han alas 4 han aga han Disyembre 26, kon diin inabot na hin 57 an kabug-osan nga ihap han mga kaso hin firework-related injuries. Lakip hini in 35 anyos an edad tipaubos ngan 64% hadton kabug-osan nga kaso. Pinakadamo nga insidente amo in iginsusumpay ngada hin paburothon nga Five Star, Kwites, Boga, ngan Triangle. Mas hibubo naman ini hadton 49% kumpara hadton 112 nga kaso nga nahipatik ha kapareho nga petsa dida han tuig 2024. Ha luyo naman hiton pag-ubos hiton ihap hadton mga nabibiktima, otro nga nagpahinumdom iton Department of Health nga delikado iton pagpabuto, legal man o illegal. Gin-aghat hiton DOH iton publiko nga likyan iton paggamit hini nga paburothon ngan diretso naman masingadto hiton hospital o tumawag kon pananglitan may-ada disgrasya nga hitabo. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update.